应该可以吧？好，嗯、look，你喜欢吃什么？你喜欢吃什么？你说，What 嗯 do you like to eat？，Yeah，嗯嗯哼，And what's your answer？我喜欢吃汉堡包。我哦，你喜欢吃汉堡包。嗯，yes 你喜欢喝茶？喝什么？嗯喝茶。啊，OK，should I do gesture？你喜 Just，欢嗯哼，你喜欢喝茶，tea。Yes yes。嗯，Yeah，And what's your answer？我喜欢你喜欢喝茶吗？我喜欢喝可乐。哦，你喜欢喝可乐，Yes。你不喜欢喝茶吗？呃，我喜欢，我喜哦欢喜欢。，Today we're gonna learn 吃披萨怎么样？Let's learn this first. 过 is used to indicate that an action has been experienced in the past. 嗯哼 So 吃过 have eaten, 喝过 have drunk, 看过 have seen. 嗯我吃过汉堡包，我吃过汉堡包。嗯，包子，我包子。吃过包子，嗯哼我吃过饺子，我吃过面条，嗯我吃过北京烤鸭。嗯哼，OK，question，look，你吃过饺子吗？我吃过吃过没吃过吃过？吃过。吃嗯过。look 吃过饺子。你吃过面条吗？吃过吃过。吃过。很好。你吃过北京烤鸭吗？没吃过吃过没吃过？没吃过。没吃过。对，没嗯吃过。To negate it, we say 没吃过，没嗯哼，吃过。没吃过。没没喝过，没喝过，没看过。嗯哼 OK，，OK。嗯，呃，look，你吃过包子吗？吃过嗯，没吃过？没吃过。哦，没吃过。呃，好，这个电影 movie 对。嗯哼啊，Spiderman 电影。，yes。look，你看过 Spiderman 吗？看过没看过？看过看过。哦，看过。好，电视剧 TV series 电视剧，嗯哼呃，the name of the 电视剧 is Friends。嗯 look，哼。你看过 Friends 吗？看过没没没看过？看过没看过。哦，没看过。哦，look 没看过 Friends，但是 look 看过 Spiderman，对不对？对。对对。嗯哼 look 没看过 Friends，但是 look 看过 Spiderman。好，so 这是看过。看过。呃，what's next？这个 here 奶茶。奶茶哦，奶茶，奶茶。这是奶茶，这是奶嗯，茶。嗯哼，look，你喝过奶茶吗？喝过奶茶吗？没没喝过喝过没喝过？没喝过。哦，没喝过。嗯 OK，look，没喝过奶茶。我珊珊嗯喝过
喝过奶茶。我没看过 Friends，我没看过 Spider-Man，我没看过。好，所以这就是过。过 is used to indicate that an action has been experienced in the past. OK？OK，嗯，好。Let's see this one conversation. 你吃过饺子吗？Have you ever eaten dumplings before? And 马小丽 answer 吃过。Yes, I have. 饺子很好吃。Dumplings are delicious. 好吃 means delicious. 我很喜欢吃。I really like eating them. 我很喜欢吃。And 张涛 say 我没吃过饺子。我没吃过饺子。好。Let's learn this one. 好 means good. 好 means good. And 好 past verb. This one. 好 past verb. When 好 used before a verb, it indicates that an action gives satisfaction, either because it's pleasant or easy. So 好吃 delicious. 好喝also delicious, tasty, but it's for drinks. Okay? Yes. And Only 好看 yeah, 好看 pleasant to watch. For example, 这部电视剧很好看。This TV series is good. 这部电视剧很好看。这部电影很好看。这部电影很好看。OK，我们来看一下这个。你看过这部电影吗？Have you seen this movie？看过，你呢？看过，你呢？没看过。好看吗？没看过，好看吗？我觉得很好看。我觉得很好看。So 好看 it means this movie is good. 好看。Yes. 好 means good. OK. OK. What's the look 你看过 Spider-Man right？ Yes. Right. 你觉得 Spider-Man 好看吗？好看不好看？好看吗？好看，好看。好看。对，好看，好看。我觉得 I think 我觉得 Spider-Man 好看。我觉得Yeah，我觉得 I think 我觉得。OK，now read after me. OK，OK。你看过这部电影吗？你看过这部电影吗？电影吗？嗯，电影 movie 看过，你呢看过，你呢？ ？Yeah，你呢？What about you？你呢你呢？？And 张涛 said 没看过。没看过。嗯，好看吗？好看吗？嗯，我觉得很好看。我觉得很好看。嗯，你吃过饺子吗？你去过饺子吗？你去过饺子嗯，吗？吃过。吃过，吃过。饺子很好吃。饺子很好吃。嗯，好吃。我很喜欢吃。我很喜欢吃。嗯，我没吃过饺子。我没吃过饺子。好，look，你吃过饺子吗？嗯、吃
去过。It's OK，吃过。yes，你觉得饺子好吃吗？好吃好不好吃？好吃，好吃，好吃。哦，好吃，好吃。我也觉得好吃，嗯哼，也 also。你吃过面条吗？去过，去过，嗯，你觉得面条好吃吗好吃。？OK，你吃过北京不去过，烤鸭吗？不去过。呃，嗯嗯哼，here 没吃过，啊，right，sorry，不去，没，yes，没吃过，没去过。没对，没吃过，没吃过，没喝过，没喝过，嗯哼没看过，没看过。OK，the ，OK，negate from is 没，not is not 不，not 不。OK，OK，好，我没吃过饺子，我没吃过饺子，嗯，我没看过 Friends，我没看过 Friends，我没看过，我没喝过奶茶。我没喝过奶茶。对，很好。我是老友记的忠实粉丝 fan，嗯哼，嗯我看过10次了，I watch it 10 times，我看过嗯哼，10次了。嗯，真的吗？Really？真的吗？你真的吗？看过十？你看过10次啊？对呀，对呀。嗯哼，嗯对呀，is right。，Yeah, 嗯哼，that's right。我看过10次了，我看过10次了，真的吗？真的吗？你看过10次？你看过10次？对呀对呀，，just two。verb plus 过 and delicious, tasty, present to watch. Okay, now we're 嗯，gonna learn the last one. 怎么样？怎么样？怎么样？嗯怎么样？怎么样？First is making suggestion. For example，我们去看电影怎么样？How about we go to see a movie？我们去看电影怎么样？And the 嗯 second, asking about condition, state. 你最近怎么样？How have you been recently？你最近怎么样？嗯哼，然后 asking for opinion，这家餐厅的菜怎么样？How's the food at this restaurant？ So 怎么样？When you want to making suggestion, asking about condition, asking for opinion, you can use 怎么样。Now we're gonna watch a video. Sure. One more. No, I can hear. Yes. 你想吃包子还是饺子？Ah, 我 okay. 都不 I 想 can hear 吃， it now. 咱们吃面条吧。我不想吃面条，我最近每天都吃面条。那你想吃什么？吃比萨怎么样？好主意，今天特价。太好了！ Okay, listen again. Okay. This is about Wang Xiaotian and his girlfriend are talking about what to eat in the food street. So let's listen again.
你想吃包子还是饺子？你想吃包子还是饺子？你想吃包子还是饺子？This one. 你想吃包子还是饺子？ Do you remember the gesture of 还是过了， A or yeah or 过了。 A or B? So 你想吃包子还是饺子 ？And what his girlfriend's answer? 我都不想吃，咱们吃面条吧。我都不想吃，咱们吃面条吧。面条 noodles. So his girlfriend 不想吃包子，不想吃饺子。他的女朋友 girlfriend 想吃什么？面浆，面对，面条。他面想吃面条。嗯哼好，我们再来听一遍。你想吃包子还是饺子？我都不想吃，咱们吃面条吧。我不想吃面条，我最近每天都吃面条。我不想吃面条，我最近每天都吃面条。嗯我不想吃面条，我最近recently 每天 every day 都吃面条。哼，understood。对。Question 王小天想吃面条吗？面香，不想吃，不想吃。不想，对，王不想小天不想吃面条。嗯我 why 为什么 why？嗯因为他每天都吃面条，所以他不想吃。嗯哼好，我都不想吃，咱们吃面条吧。我不想吃面条，我最近每天都吃面条。那你想吃什么？那你想吃什么？ Then what do you want to eat? 那你想吃什么？ So that means then。对。那你想吃什么？吃比萨怎么样？吃比萨怎么样？吃比萨怎么样？怎么样 ？Remember 怎么样making suggestion。 ？Yeah， 对，making suggestion。我们去看电影怎么样？我们去吃比萨怎么样？怎么样？好，吃比萨怎么样？好主意，今天特价。好主意，今天特价。好主意 ，good idea。今天特价。好主意，今天特价。太好了，太好了。That's what， 太好了，great， 太好了。所以他们今天 today 吃什么？王小天和他的女朋友吃什么？pizza。 Yeah， 吃披萨。他们去吃披萨。他们吃面条吗？面条。他们吃面条吗？不不，他们不吃面条，他们去吃比萨，去吃比萨。
好，我们再听一遍，再看一遍。你想吃包子还是饺子？我都不想吃，咱们吃面条吧。我不想吃面条，我最近每天都吃面条。那你想吃什么？吃比萨怎么样？好主意，今天特价。太好了。 Making suggestion 怎么样 ？And the last one asking about condition stay 你最近怎么样 ？How have you been recently? And how to answer it? You can answer 挺好的 ，pretty good 挺好的，or 还行还行 not bad。马马虎虎马马虎虎 just so so。嗯 OK，OK，一 look，你最近怎么样？这样好的啊，挺好的，挺好的。对，好。 ，yes，Now you ask me，最近怎么样？最近怎么样？最近怎么还样？最近怎么样？还行，还行，not bad。对，好。hey look，你吃过饺子吗？去过，吃过。And you ask me，你去过饺子吗？吃过，吃过。So I can also say 我也吃过，也 also 我也吃过。hey look，你吃过面条吗我去过， ？OK，我也吃过。嗯this 奶茶，奶奶茶，茶。嗯，hey look，你喝过奶茶吗？没喝过，哦，对，good，嗯你记住了，没喝过，没喝过。我喝过奶茶，但是我觉得奶茶不好喝，不好喝。好hey look，你看过《Friends》吗？没看过，我没看过，对对，我也没看过，我也没看过。